Oh no! Fi'n meddwl mae wedi craco. Pasg hapus pawb! Yes, what is happening? Siwr bethau. Croeso nôl I PopT. Ie, mae Pasg di cyrraedd. Mae tulips allan, hot cross buns, ac yn ogystal. O ie, Pasg. Mae gyda ni... Oi! Achos heddi, ni am wneud her o'r enw Egg Drop Challenge, neu her gollwng wyau. Yn syml, ni angen ddiogeli'r wy hyn rhag craco wrth ni dropo fe o 3 lefel gwahanol. Gyda celf a chrefft, ni'n gallu defnyddio unrhyw beth ar y bwrdd yma I diogelu ein wy ni, ond cofiwch un rheol. Paid â craco'r wy. Hefyd, mae'n Pasg, so ni angen arfuno fe yn Pasgaidd, okay, Jacob? 5 munud ar y cloc mwyn i'n arfwisg. Off I go. Right. Okay. O, ti'n dyn... Paid â copio fi nawr, Jacob? Na, fi ddim. Mae hwnna'n petrifying. Hwnna'n edrych yn Pasgaidd. Can yn geia fi hwnna. Right, so ni wedi cwblhau ein campwaith. Fi wedi cael 2 cwpan wrth gwrs, fel gallwch chi weld. A o fewn y 2 cwpan, mae dy fi toilet roll cadfrwydd, cotton wool buds, and y cadfrwydd hefyd. O, mae'n cushion. Ond mae un ti'n edrych yn fwy diddorol. So hwn yn gyfer bach o parachute. Nice. Mwyn, arafu fe wrth ni gollwng e. Mae yna spwng yn y gwaelod hefyd, mwyn bach fwy o padding. So, fi wedi cael... O! Fi wedi torri barod. Na, fi lost. Ymlaen â ni I rown gyntaf, a ni'n mynd tri fas. Oce, wyt ti'n barod? Wyt ti'n barod? Wyt ti'n barod? Fi'n mynd I mano'r camera dro fyna, mwyn dan popeth. So, na I cyfro ti lawr. Gret. Mewn 3, 2, 1. Un, 2, 3. Wel, mae hwnna'n ffain. Oce, rown rhif 2, ni'n llwyddo wneud yn un gyntaf. Mae hwn bach yn uwch. 3, 2, 1, go! Beth oedd hwnna? Wel, oedd hwnna'n edrych yn fab. Good job. Good job, Tel. Right, rown 2. Tro fi nawr, fi wedi cymryd y platau I ffwrdd at yma'n rhywbeth yn hedfan off. So ie, mae'n chwarae gwmpas, ti'n gwybod? 3, 2, 1, bista! O! Sa'n gwybod? Oce, y rownd olaf, lefel 3. Mae Glynedd yn edrych yn ffantastig yn ofyn. Clwb rygbi dro fyna. Right, mate? Yeah, right, mate. Gobeithio mae fe dal yn byw. Ar ôl 3. O'n i di dweud oedd yna'n mynd I digwydd. O'n i cael tafod o fyna. Fi'n meddwl mae wedi craco. Ti'n meddwl? Ie. Sa'n gwybod? Oh no! Be? Gawn ni weld. Fe nawr yn scrambled egg. Scrambled egg. Houston, we have a problem. Hey. Ydyn ni'n barod. Jacob, barod. Iawn, ia. Good. Nawr dod law nawr, nawr dod law. Di agor tym bach. O, na, mae yna oi am man. Na! O, na. Waw, o'n i'n rili meddwl oedd hwnna'n mynd I weithio. Oh, level 3 just rhy anodd. Level 3 just rhy anodd, boys. Edrych ar y fe. Cracking type. Ond, na ni, diolch yn fawr am wylio. Gobeithio na ni weld chi gyd yn y fideo nesaf. Yes. Pasg hapus I chi gyd. Yes, pasg hapus. Joio chocolate, boys. Joio fe. Joio, boys. A cofiwch I Tanysgrifia I sianel PopT. Ro thumbs up ar y fideo yma, sgwylwch chi dda. A gwasgu'r gloch notifications. Os gwelwch yna. Right, na weld chi gyd yn y fideo nesaf. Joiwch y Pasg. Ta-ra! Ta, pawb.